Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Lang lokso RCC adolong along PHC alang apai kivak dak ajok longle kang lempen ajok kedam kivang kisung lang lokso aratatum ningrijo. Lakha kripli korkan thi emisi constituency ke pardo lang lokso ahawar lang lokso angbong along kido lang lokso alang roy RCC bridge along PHC alang apong kivak dak ajok dolong anghan kang rai lapen non malom ajonar lo RV kijang chimit me pen ajok longle kang lem lapen lang lokso aratatum kedam kivang ji aphan kisung nang labangso kisung ke pini pen irui soselo lasi prabjin pen PHC asai khiatum kachi langdam serang ji aphan pachini ponlo lapen tong sekot pen kaselam pon ji aphan sitame hula dakido aratatum pen chulingri pedupon samilang so pen long ba morning ti Karbi Anglong news. Phuloni constituency arlo along sitame langsun kimi ke klangpo arjulong si APHL sia songpen kangpudam Phuloni constituency ke parlo Phuloni ahithi pen kahelo kilometer troxi sose adim bisanat alang sun along preni phaing kora pho arni Phuloni constituency APHL simei phu dhoniram timung ahin pen bisanat alang sun kangpupon labang so puthak penang an arat atum sitami ningarong GPC Phuloni APHL se aro mei phu dhoniram timung aphan sitami kachoro alam thesitami palepon Lasi lapuson APHL se atum kama thapon theka pot ke bangje arni sitami cherap chito dunangji pusi chipurinti Lapen labang soalang sun Karbi Anglong Autonomous Council atum abolon ki piponji aphan sidami APHL simei phudhoniram timung ayin pen pherang kya thengno ningje pon Phuloni pen oru ningti kathar Karbi Anglong news Koloni kompetensi ke parlo dap desunat potar la soalang sun koloni kompetensi APHL si amai dhuniram timung tensi kuni la soalang sun kupon lo la situ la so puthak lai ilitum la soalang sun kang kupon aputhak lai ilitum pithot arti pon na to hok lo koloni kompetensi koloni bodar pen la di sunat potar ana bangke 7 kilometer 8 kilometer apun doji la pen ke la main road pen bangke 200 meter 200 meter puson along si la bangso alang sun along sin puso la bangso alang sun bangke kang su ya bangke putin ko situ waro ke puson doji la bangso alang sun ke bakla along pen bangsi so lang bangeng kanggo no la pen adim pusitame lang mevik la puson do amasini tum la APHL se arophan Phuloni constituency aphan la bisnada ha waratum isinang tuneri lo je la sodin nan tum media kado wepen pa pundi da bangi kha la pamasi timia bangi nel tum bangi do la penadin pa theklong lo je kilang mesu gali la si la kado kabe atuma phanta la so media pen nan media hoi pen pachini yang tum je bangala helo komane korte ingil atum jong ke labangso langsung along la bismak bisinak ko bang ne bang ka hok ha kalam bang ke bisinak alang sunalong jong si ke lang dia phan ninghang ko tang ke lang mundi same la pen ke isi ke na bang ke la council authority atum han ka chini di bang ke la hendo la bang so di la bang ke government hin pen Ikia tourism bonai ini, labang so tourism bonai kalau bangke, lada ke bangke, kijui kilang kadok kabe, lapusan, adil mewik, labang so semalo pulang ke labang so ahwal kita mi environment mepo, lapen kadok kabe, amu kita mi pasang dulu po, selang itu mana ni dihinten, kune di padikin, lapen ke, lada ke ahwal atau membantai seketuro bangke lah hema, alang di kita mi, labang so tuar ke pantendang lo. Mir ke pendang lok penang ana bang ke non lang ditung ladak adung ra ya tum kaboti pon dolo labang so picnic spot paling pon ini intendang ini bang anti nang sum setong pon itu non bang ke tum bang tharu si to se choti pon labang so adin nang kahumri lasi tinap diga bang ke kemana Halloween atau nak kau tinggi tum kita ne labang so langsung kilang dia pan lunghang kalau kang ke lang di sana Angko nam putar nili alang lapu fansi putar arti pon pupon lapu putar ini langsung kang pupon lapu. Oh pini ini tu mana Phuloni APHL komiti hoi pensi
ilitum impupolo labang so kampupolo magan ilitum presiden mate meku ahidensi tar dhodam tum impupolo lapende lafa langsung ilitum Karbi Anglong ang kangpen ke pangbar dame klute number ke sombote number tiang deng ala tadun kita haji lati dak habar tuno fan mate bisinak kwaso langsung no kosan di develop pondima labang ke ilitum adu abita me sirak situ ken bom na Karbi Anglong autonomous council non cara cari pon bom labang bang hitung hal kami nilitum hinken acur kacune pon kangsung lepo hello je ilitum labang so langsung lo kami ilitum develop di lapen environment ko lapen de muni de tum dak tiju kelang kebang tame dak itum Karbi khaida de kapek khaida tame dak kebang ye kon alang itum name aning hangji asi nilihin pen bang pini labang so kangpupon made niliri kangpupon kalilo kangpupon mani tum presiden kangpupon lo kita milite bulani konstituensi hin men labang so alang sun impupon lo alang ni tum kami lato kangpulong pini nang ketong no rasi lato putna dalam mante lapan pini lam se kangton ni lo Karbi Anglong ni Nijang Karbi Anglong Hong Hari Amaya Tumpen Kecheng si executive amay kepadupon Hong Hari mate aron barim aphiong aphay nang jum ong ason si nang manbo majok Karbi Hong Hari amay sengpo nang koklu Karbi Anglong pen Hong Hari henlo aron barim nailu sitame Hong Hari aron kirim aphay ke badji kalisi aphiong aphay nang jum ong ason si nang manlu atheke ki ong nung aratatum Christian aron kimi hei hui kidun et ajok Karbi Hong Hari aron kirim jum hek khangjanglu lasi preni phaing kora pho arni Karbi Hong Hari mate aron barim kirim atumpen kecheng si executive amai kangni pon adim lage dongka mukam arlo ramsing arong kangbura aboha along si mai ingni ponlo Aron ban mate aron barim kirim atumta an soseme thang Karbi barim jutang jubat pindeng sumpot pusitami chwarkli chopejo ahot pusitami kache pangring lap nangji pusi labang so amai long chingwai chingsai pedopon lapen none prangke wangji ke nihang Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong ara doan pusitami methang anim rokom dokok ajoksi ke doan Karbi Anglong arat sitami methang Karbi pindeng sumpot pensi chojun choku lapen rongke rong obahut sita chipindeng nun pensi dun nangji kali pulotang te manpeng ke do abang phubang phiatum pusitami manpeng wan chodeng dun long le pusi than bachini pon lapen labang so amahelong mai chepahem phupon lake mephu neverson rongha lapen dun mephu harsing timong lapen kongchun bang lake longsing be lapen borsing be tiri pidihin rimbang sar ajit ronghang lapen bidi sar rensing be lapen babu pator borsing ronghang lapen manpeng ke doke the kidingatum chetong dun si ing samjit pen bang so mai pachunpo nitum jo dak dongka dongka long angkang amai isi Hong Hari angkang amai isi keseng kalio hala jon executive rasukan nido sorlo pen sopinsu lasu jon executive si dakang nilo pen ladak putih Hong Hari koson mami koson wacogi kupuse paprang pon thai ma pen itum putih sumindar dang kapse tak thai ma lawe putha kala bang si chingwai ching sai pon lo pen ilitum ke Hong Hari munit penak masih Hong Hari teng pensi ilitum ke tip nangji ilitum adhoron ta Hong Hari helo lasu aphan pusi dak kecingwai cing sai pon padulo lapen nale tum labang so amai na kuman tuan ning kasi ka seng pon lo lasu amai ke seng ceng ke mane 19 kali 2005 aning kasi seng pon lo korong along si seng ceng lo pen lasu teng pensi non tiri pidulo par ke longri dolo par ke angkang dolo aro dolo langsung si mane Karbi Anglong dang ke pacetak det lo lapen nale tum labang so amai seng det pen nale tum Hong Hari adhoro matum han kupi sinale tum kera pon lapen kupi sipak lang pon ni tum ke isilama la pelo hala akaprek adhorom kiduna tu bang sitame aku cewang thulup lonte la tum phan hempu jon thom pensi ni tum abang ke Hong Hari cedeng pon thutu la lo isi bang ke pen aku lasot an chata kalilo li tum ta thek an pen ke inglong ar loka juga anta nohok pata kera pawe sitame methang tangka pen sitan tum lason pen sidami lo dui lo lason lo pen si rong tum apan atokan no tum han ta la solam bangsi Hong Hari ke dunai ke thak ni ki tum apachani ahwe lam si chethan dam lo lapen kupia thesinali tum la pu Hong Hari amai pu seng pon nang ko lo sopon klar dakon pachini la solam the bangke ahok vek lutang te tum ke hap pu the ke plang pen si Hong Hari pu bangke
nang dun bon lo masih la so teng pensin non ansta me la hong hari po bang sin tum bang ke nutin ta ning ma thadulang pensin da me kapre katuma bang ke kapre dhoram ta ke damdu masih hala huya afanta litum chetan timum dan si aku pu chiwanji persi kabor ilo Chalo.